Uña astachawaq runachan niwanchis, Iglesia Católican cambiarapun sabadota domingo p'unchayman, nispa. El domingo es una institución del cuerno pequeño. ¿Quién es el cuerno pequeño? El cuerno pequeño es el poder que está el Vaticano. O guardo el sábado, que es bíblico y escrito con el dedo de Dios, o guardo el domingo, que es escrito por Constantino. El domingo no tiene tres cosas que tiene el sábado. El sábado es santo, bendito y de descanso por la boca de Dios. Gloria a Dios. Y el domingo es el primer día de la semana. ¿Y donde la Biblia dice que porque resucitó Cristo el primer día de la semana, hay que cambiar, hay que sacar el cuarto mandamiento de la Biblia y hay que poner un domingo falso que no existe? Pastor. Porque el domingo es una imposición católica, les guste o no. Chhaynatan niwanchis kay runakuna, kay sabadistakuna, kay adventista runamasinchiskuna, israelitas, chay runakuna nuqanchista niwanchis, sábado p'unchaymi samana p'unchayqa nispa. Cristiano católico runakuna imaynata nuqanchis contestasunman? Nuqanchis tapunanchis entonces, qanri wayqiy kanki judiochu nispa, ichaririki cristianochu kanki nispa. Hinaspa paykunaqa niwasunchis nuqaqa cristianon kani, Cristopin iñini, wakinqa niwasunchis manan cristianochu kani nispa, nuqaqa Jehovallapin iñini nispa, imaymanata niwasunchis. Llullakusqankuta nuqanchis hap'ipusunchis. Paykuna ninku, kayta sábado p'unchaypi nuqanchisqa celebrananchis, sábado p'unchaypi nuqanchisqa samananchis, adorananchis, alabananchis Diosninchista, Jehová-ninchista nispa ninqaku. Kay chiqay cristiano runakunaqa manan. Ashwanpas, wayqikuna panaykuna manan Constantinochu, manan Iglesia Católicachu churan, ashwanpas apostolkunamantaraqmi chayqa hamun. Diosninchispaq discipulon karan, Jesucristo taytanchispaq discipulonkuna. Paykunaraqmi huñukuranku. Huñukuranku, taytanchispas chayta nin, afirman, confirman. Manan kayqa nuqanchispaq munayninchischu, ruwasqanchischu kashan, kay hermanokunaq nisqan hinachu. Yanqallan paykunaqa llullakunku. T'aqanachiwananchispaq paykunaqa khaynata rimanku. T'aqanachiytan munan, chaytan saqrapas munallantaq. Y saqratan paykuna yanapashanku. Saqrallan t'aqanachiytaqa munan. Entonces chaytan paykunaqa yanapashanku wayqikuna panaykuna. Entonces chayta kunan yachasunchis Biblianchiswan. Kicharisunchis Biblianchista. Imata significan sábado, imata significan domingo, anchimantapacha nuqanchis yacharisunchis kaypi munayta, kay videota wayqikuna panaykuna qankuna compartiyuychis. Compartiyuychis huk runamasinchiskunaman. Ojalá pasariruwaq wayqiy huk adventistaman, huk quechua rimaq runamasinchis kashaniki sábado p'unchayta payqa waqaychashan, paykunaman pasaruwaq. A ver imatas nin, a ver imatas piensan, icha renegakullanchus, icha riki Bibliapichus maskharunqa hinaspa revisarunqa. A ver, a ver, a ver, hermano pastor que me estás escuchando, hermano que no eres de la iglesia católica y guardas el día sábado, ¿qué dices? A ver, imatas ninku wayqiy, icha p'inqarukunkitaqchus. Porque wayqikuna panaykuna yachasqanchis hina sabadoqa significan samana p'unchay. Riki, samana p'unchay. Pero, pero, pero ñan nimashankichisña wayqikuna panaykuna, ah, entonces samana p'unchay chayqa chipia samana nispa. Allinpuña, pero wayqikuna panaykuna yachanchismi Bibliaqa manan Mosoq Testamentollachu, ashwanpas Antiguo Testamento. Entonces Antiguo Testamentotaq kashan chayqa wayqikuna panaykuna yachananchisyá Antiguo Testamentopiqa pikunataq kasharanku judío runakuna. Chay iglesian karan, iglesia judía. Entonces ñawpaq riki karan, chaymantañan hamun cristianokuna. Cristo taytanchis hamuqtinña, ña cruztapas ruwakunchisña, anchimi kanchis nuqanchis cristianokuna. Chaymi riki nuqanchis tapunanchis huk runakunataqa niwaqtinchisqa qan cristianochu kanki icha judiochu kanki nispa. Entonces wayqikuna panaykuna judiokunayá samaran chay sábado p'unchaypis, sabbat, ¿no es cierto? Descanso, reposo, anchay p'unchay paykunaqa samaranku, mana imatapas ruwarankuchu. Ni siquiera ovejanku, animalninkutapas paykunaqa cambiaqkuchu, aqnalla, aqnalla, ¿no? Entonces chhayna kaqku. Pero kunanqa adventistakuna, chay sabadistakunaqa hasta tiendakunapas vendikunku, imatapas ruwakunku, wayk'ukunku, mijunku. Mana waqaychanku completachu. Chaytan significan sábado, samana p'unchay. Domingori imatataq significan? Eso. Domingo imata significaman? Bibliapi kashan. Y yachayrusunchis. Apocalipsis capítulo 1, versículo 10. Anchipi niwanchis, día del Señor. Anchitan significasqa domingo. Iman kasqa domingo p'unchay? Domingo, día del Señor. Señorninchispaq p'unchaynin. Señorninchispaq. Pitaq Señorninchis? Dios, Diosninchispaq p'unchaynin. Nuqanchis Diosninchispaq t'aqanchis chay p'unchayta. Chay p'unchaypi nuqanchis adoranchis, alabanchis. Claro, huk p'unchaykuna alabayta atusunmanchu, adorayta atusunmanchu. Claro, pero chay p'unchayta nuqanchis más Anchitapuni nuqanchis chaypi centrakunchis, chaypi cultuta ruwanchis, chaypi santa misata o si no nisunman eucaristía chita ruwanchis. Chaymi chay domingo p'unchay. Qamta nisunki wayqeychiqa, anchinata qan respondinki. A ver, a ver, maypin qan mostrawanki Bibliapi nispa ninku wayqey, Bibliapi maypin mostrawanki qan hayk'aqsi taytanchispaq, Jesucristo taytanchispaq discipulonkuna huñukuranku, huñukuranku sábado p'unchaypi Jesucristo taytanchispaq kawsarimpusqanmanta. Wañusqanmanta uraymanqa huñukurankupaschá riki. Hasta taytanchispas sinagogaman rinchá, porque payqa judío runa karan, riki taytanchis Jesucristo, pero chaymanta wañupuqtin, kawsarimpuqtin, kawsarimpuqtin, ima p'unchaypitaq kawsarimpurani? Entonces qhawayrusunchá, a ver, Bibliapi kashanchus, manachus, a ver, haykurusunchis wayqikuna panaykuna, Evangelio de Juan, capítulo 20, versículo 1. Chaypin wayqikuna panaykuna khaynata niwashanchis. El primer día después del sábado. Ahí está. El primer día, riki nishawanchis riki, primer p'unchay sabadomanta hamuq riki chay kashan, sabadomanta, sábado, domingo, riki, anchay p'unchayta. Iman pasasqa? Domingo p'unchay taytanchis kawsarimpusqa. Kunan pasasunchis versículo 19, después del sábado, sábado pasaruqtin, nishama, sábado pasaruqtin, los discípulos estaban reunidos por la tarde con las puertas cerradas por miedo a los judíos. Judiokunata manchakuspas discipulukunaqa chaypi huñuraysharanku, huñukusharanku. Hinaspa paykunaqa riki mancharisqa huñuraysharanku. Ima p'unchay? Domingo p'unchay, primer día de la semana. Chaymi riki domingoqa llapanmantapas semanamanta primer p'unchay. Diosman qunanchis p'unchay, Diosman Diospaq samananchis p'unchay, Diosman alabananchis, Santa Misaman rinanchis. Wakinkunaqa mana rinkupaschu misamanpas. Iman chay, ima cristiano católico chay? Ima cristiano católico chay? Mana wayqikuna panaykuna chayqa allinchu kan. Chay p'unchaymi qallarinchis llapan semanantinpaq taytanchista mañakunchis, taytanchista alabanchis, taytanchista agradecinchis chay semanapaq, chay semanamanta quwasqanchismanta, gracias Señor nispa. Entonces riki manataq Santa Misaman risunmanchu, manataq Señorwan tupamusunmanchu, ima cristiano católico kasunman. Entonces anchinata discipulokunapas chaypi huñuraysharanku. Pero kaypi huk detalle kashan wayqikuna panaykuna, huk detalle. Iman chay detalle kashan? Wakinkunaqa ninkuman ah, entonces discipulokunata huñuraysharan chayqa, manan Cristoqa munanmanchu chay huñukunantaqa, porque sábado, sábado, día del Señor, día del descanso, chay p'unchaypunin samana p'unchay nispa niwasunman. Chaypi huñurayshaqtinku wayqikuna panaykuna Jesús taytanchisqa chayaramusqa chaypi riki wasipi wisq'arayshaqtinku discipulokuna chay domingo p'unchay imatas nisqa anchita kunan uyarisunchis wayqikuna panaykuna. Hay veces piensasunman Jesucristo taytanchisqa yacharantaq leymanta chayqa sabadopitaq judiokunaqa huñukuranku chayqa discipulonkunatapas yachinan ya riki, yachinmancha karan riki. Riki, imatacha kunan Jesús taytanchis chaypi manataq sábado p'unchaypichu huñurayshan discipulokuna chayqa domingotaq huñurayshan chayqa imatacha ninqa. Uyarisunchis. Siguiente versículo kashan wayqikuna panaykuna khaynata nishan, llegó Jesús. Jesús taytanchis chayaramusqa. Ay, ay, ay. Se puso de pie en medio de ellos. Chawpinkupas kasqa Jesús taytanchisqa chaypi chayaramuspa haykuramusqa wasipas wisq'arayshallaqtin. Ña kawsarisqañan kasharan. Ña kawsarimusqaña taytanchis. Anchirayku rik, mana riki wisq'asqapaschu punkupas kasharan chayrayku. A ver, chaymanta, él les dijo, ay, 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 imatacha niran, ¿por qué están guardando el domingo? Ay, qankunaqa mancharikusharankichis manan chhaynatachu nin. Imanaqtinmi qankuna waqaychishankichis domingo p'unchayta ninmanchu? Manan, qhawariy, a ver, nishami, la paz esté con ustedes. La paz esté con ustedes. Thak kay kachun qankunawan nispa nin. Manan phiñarikunchu. Oye, imaqtin qankunara huñurayshankichis domingo p'unchayri? Manachu qankuna leyninchisman hina sábado p'unchay huñukuwaqchis? Nispa mana ninchu qhawari. Imaraykutaq entonces adventistakuna imanaqtintaq huk iglesiamanta mana iñiq runakuna, mana católico runakuna niwanchis sábado p'unchaypuni, sábado p'unchaypuni entonces Señorpas nishantaq la paz esté con ustedes? Mana chayllachu. Versículo 26 kunan rirusunchis wayqikuna panaykuna. Chaypiqa niwashallawanchistaq qhawari 8 días después, o sea, ña costumbre hinaña qhawar huñunakushanku. Primer domingo karan riki, chaynaqa 8 días después, 8 días después imaynataq kashan? Huk, huk domingo ya. Huk domingo imatataq ruwallasqakutaq? A ver, a ver, los discípulos, rik, discipulokuna, taytanchispaq discipulonkuna, chay cristianokuna, chay primeros cristianos católicos, imatan ruwasqaku? A ver, qhawarisunchis. Los discípulos de Jesús estaban otra vez en casa. Ah, otra vez en casa. Wasillapi kasqaku karanpas. Y Tomás con ellos, estando las puertas cerradas. Hukmanta wisq'arukusqaku kay manchale discipulokuna. Kunan p'unchay hina manchale católicokuna, manchale cristiano católicokuna kashallankutaq. Riki? Jesús vino y se puso en medio de ellos. Riki? Chawpinkuman Jesús taytanchisqa haykuyllantaq chawpinkuman. Él les dijo, imatas Jesús taytanchis nisqa? A ver, nisqachus huk hukmantataq entonces iskay dominguñataq huñukusharanku chayqa, a ver discipuloykuna, a ver apostolniykuna, qankuna mana allinchu huñukusqaykichis. Qankunaqa sabadopi huñukunkichis niranchus, icha riki imatachus nisqa. A ver, leysunchis. La paz esté con ustedes. Hukmanta nillantaq la paz esté con ustedes. Y taytanchis iskikutaña, iski iski dominguña, iski semanaña riki nishan chayta. Ari wayqikuna panaykuna, chayrayku nuqanchisqa celebranchis. Chayrayku wayqikuna panaykuna nuqanchisqa adoranchis domingo p'unchay. Manan riki hayk'aqpas kay discipulokunata, kay nuevos cristianos de la nueva alianza, de Nuevo Testamento, manan hayk'aqpas huñukuqta rikusunmanchu maypipas mayqansitapipas. A ver, hermanoykuna, wakin hermanoykuna kashankichis mana católico riki, escribimuychis maypin sábado p'unchay paykuna huñukuranku ankhina riki culto ruwanankupaq, ankhina adoración ruwanankupaq. Domingollampuni discipulokunaqa. Nuqachita wayqikuna panaykuna kunan leyeramsaykichis. Hechos de los Apóstoles capítulo 20 versículo 7. El primer día de la semana, riki, primer día de la semana kasqa riki, primer día. Riki chay primer p'unchay, domingo riki llapan semananmanta. Hay veces nuqanchis ninchis, ay, lunesmi primer día de la semanaqa. Lunes punin primeroqa, ultimotaqmi domingo. Anchinata entendéis, pero Bibliapaqqa mana chhaynachu. Y Bibliamanta creenchis chayqa nuqanchis cristiano cristiano católicopaqpas kashan primer día de la semana domingo p'unchay wayqikuna panaykuna, ¿ya? Entonces chaymi kashan primer día de la semana estábamos reunidos. Ahí está, estábamos reunidos. Católicokuna reunisqa kasharan. Hechos de los Apóstoles capítulo 20 versículo 7. Estábamos reunidos para la fracción del pan. ¡Qué maravilloso! Fracción del pan. Qankuna yuyashankichischu Evangelio de Juan capítulo 6 versículo 51. Chaypi nin riki nuqan kani chiqay t'antaqa. Nuqan hanaq pachamanta uraykamuq t'antaqa kani. Nuqata mikhuqqa kawsanqa wiñay kawsayniyuqmi kanqa. Wañuruqtinpas nuqaqa kawsarichimpusaq nispa niwa niwanchis. Creenchischu chayta? Creenchischu Eucaristiapi? Chiqay cristianochu kanchis? Entonces wayqikuna panaykuna anchimanmi chay referikushan fracción del pan. T'anta p'aki, t'anta parti, anchiwan anchimansi huñunakusqaku cristianokuna. Hechos capítulo 20 versículo 7. Chaypi huñunakusqaku wayqikuna panaykuna. Pero pikuna discipulunkuna, Cristo discipulunkuna, mana judiokunachu. Mana judiokunachu kanchis, discipulunkuna. Qanpus wayqiy nuqa tapusayki, qan judiochu kanki? Icha discipulunchu kanki? Icha cristianochu kanki? Cristiano católico. Entonces wayqiy, chay Santa Misata imanaqtintaq celebrakun domingo p'unchay? Imanaqtintaq nuqa rinaypuni kay Santa Misaman? Imaraykuchus chay primer p'unchaykunamanta pacha primeros cristianos qallarimuranku chaynatapuni sapa domingo celebraspa hasta kunankama. Chayraykun wayqikuna panaykuna nuqanchisqa domingo p'unchay celebranchis. Y ninmi Biblia, y ninmi Biblia, ama nuqanchis llullakusunchischu. Chay runakuna nuqanchista criticawashanchis, familianchiskuna hay veces nuqanchista niwanchis, ay, imanaqtinmi qankuna chayta waqay mana waqaychankichischu. Sábado p'unchaymi samana p'unchayqa. Imanaqtin qankuna mana samankichischu. Ay, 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 nispa niwanchis. Pero wayqikuna panaykuna ninmi San Pablo, Colosenses capítulo 2 versículo 16. Qhawarisunchis. Colosenses capítulo 2 versículo 16. Por tanto, que nadie los venga a criticar. Ay, ay, ay. Anchita qhawachinayki chay hermanokunaman, adventista wayqinchiskunaman, chay sabadistakunaman. Ay, sábado, sábado, sábadomanta paykunaqa rimayshanku. Rik, entonces paykunata nishan San Pablo que nadie nos venga a criticar. Ama pipas criticawasunchu. Ama pipas chaykunamanta nuqanchista yanqapuni qhawawasunchu mana allinta hina nispa. Católico runakunata, cristiano runakunata. A ver, imata nishawanchis. Por lo que comen o beben. Rik, hay veces mikhunanchismanta ima criticawanchis. Tomananchismanta ima criticawan. Ah, cafetaqa tomanachu. Manan rik testigo de Jehová, mana ninpas riki manan cafeta tomanachu, haqaynan khayna café tomaqkunaqa huchasapa, haqaynan khayna nispa niwanchis. Rik, que nadie nos venga a criticar por lo que, a ver, por lo que comen o beben. Por lo que comen o beben, por no respetar fiestas. Hay veces mana respetanchischu chay paykunaq riki nisqankutaqa. Lunas nuevas o el día sábado. Kay sábado p'unchay mana waqaysqanchismanta aman paykuna noqanchista criticawasunchu, porque noqanchisqa manan judioñachu kanchis. Noqanchisqa kanchis cristianos de la nueva alianza, del nuevo pacto. Musuq pactomanta kashanchis, musuq alianzamanta. Noqanchisqa kashanchis. Entonces, manaña noqanchisqa ñawpa testamentopiñachu kashanchis, Nuevo Testamentopi. Pero, wayqikuna panaykuna niwashankischa, ay, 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 entonces manachu valen ñawpa testamento. Mana chhaynatachu entendikun, wayqiy. Qampaq umaykipiqa piensashanki noqa chayta niqtiyqa, ay, chankapusuncha, entonces Antiguo Testamento. Manan. Ashwanpas, wayqikuna panaykuna, taytanchisqa, riki kay leykunatapas, kay riki mandamientokuna karan, chaytapas perfeccionanmi Nuevo Testamentopi Jesucristo taytanchis. Perfeccionan. Chay perfeccionasqan ya chay domingo. Karan Antiguo Testamento riki sábado. Kunanqa riki domingo p'unchay perfecto, perfeccionasqa chay p'unchay. Entonces servinchu manachu kay Antiguo Testamento? Servin ya. Imapaq? Kananmi huk p'unchay noqanchis taytanchista alabananchis p'unchay. Manachus alabasunman, manachus noqanchis separasunman, t'aqasunman huk p'unchayta Señorman chayqa, imataq chayri kanman? Ima cristianon chay kanman? Mana allinchu kanman. Entonces wayqikuna panaykuna ancha importante. Antiguo Testamento entendichiwanchis más allintara Nuevo Testamentonta llapanta en su integridad nikum chay llapanpi Bibliaqa entendikun. Mana riki, ay, huk citata tariruni, no tendrás imagen, aquí dice en Éxodo capítulo 20, versículo 4, dice, no tendrás, no te harás imagen. Pero, si no has leído otros versículos, hermano, y manataq wayqikuna panaykuna leyinkutaqchu kay Colosenses capítulo 1, versículo 15. Mana rikukuq Diospaq rikch'aynin, imagenninmi Cristo taytanchisqa. Y manachu entendinchis chayta? Entonces, hay veces chhaynata Bibliata leyinchis, huk parte chhaynata. Ay, chipta runchis, no, no, a ver, aman pitapas padre ninkichu, chay chayllata, pero manataq wakinta tarinchistaqchu. Pastorpaq engañawallasqanchista noqanchis hap'irakapunchis. Y manachu qan creyinaykipaqqa Bibliaykitaraq hap'iruwaq hinaspa llapanta leyiruwaq? Wakinkunaqa chhaynata creirapunku. Ay, pastormi nin, no, no dirás a nadie padre, padre es uno solo en el cielo, nispa. Anchhaynata. Manan chhaynachu wayqikuna panaykuna. Ashwanpas chayrayku noqa nishaykichis llapantan Bibliataqa leyina. Entonces, wayqikuna panaykuna, manan chayllapasraqchu, wayqikuna panaykuna, manan chayllapasraqchu. Isaías capítulo 1, versículo 13. Isaías, kunan qhawarirsunchis, Isaías capítulo 1, versículo 13. Dejen de traerme ofrendas inútiles. ¿Quién está hablando acá? Dios, por medio de profeta Isaías, ¿ya? Dejen de traerme ofrendas inútiles. Ama apamaychischu chay inútil ofrendakunata nispa nishan. El incienso me causa horror nispa nishan. Manan munanichu chay inciensota millaymi nispa nishan. Lunas nuevas nispa. Chay fiesta karan riki lunas nuevas. Sábados, reuniones. Ya no soporto más sacrificios ni fiestas. Sábado p'unchaypas manan gustawanchu nispa nishan. Y noqanchis, a ver, tapuykusunchis hermanoskunata. Qankunaqa chhaynata riki sábadomanta rimaqtasunkichisqa ninaykisha. A ver, imaninkitaq qan chay Isaías capítulo 1 versículo 13 nispa ninki. Entonces wayqikuna panaykuna chhaynata sábadoqa manaña kunan Nuevo Testamentopiqa practicakunñachu, sábado p'unchaychu, ashwanpas domingo p'unchay, día del Señor. Jesucristo taytanchis kawsarimpusqan rayku. Chayta wayqikuna panaykuna noqanchis yachananchis. Ña riki chay ley kasqanqa Cristopi tukukunña. Kunanqa pertenecepunchis Cristoman kawsarimusqanmanta pacha. Maypin chay kashan? Yanqapacha noqa rimayshani. Mana wayqikuna panaykuna. Chay kashan Romanos capítulo 7 versículo 1 hasta 4. Chaypi nishawanchis khaynata. A ver, leemos aquí. Lo mismo pasa con ustedes, hermanos, pues han muerto a la ley en la persona de Cristo. Wañunkichismi qankunaqa chay leyman Cristo Jesuspi niwashanchis. Y han pasado a pertenecer a otro. Hukman noqanchisqa pasapunchis. Nuevo Testamentoman, nueva alianza. Riki ñawpaqqa riki antigua alianzapiqa turukunata ofrecikuq, yawarkunawan riki llusikuq chay altarkunata. Pero kunanqa piqpa yawarnintaq salvawanchis, piqpa cuerpontaq salvawanchis. Cristo se sacrifica, taytanchis Dios riki mikhunamanraq tukun noqanchis rayku. Anchimi chay nueva alianza, chaymi nishawanchis riki ya han pasado a pertenecer a otro Al que resucitó de entre los muertos. Pitaq kawsarimpuranri? Pin kawsarimpuran? Jesucristo taytanchis kawsarimpuran. Jesucristo taytanchis kawsarimpuqtinqa manaña nuqanchis ñawpa testamentutañachu nuqanchis hunt'ashananchis, ashwanpas Nuevo Testamentopi kaqta. Antiguo Testamentoqa nuqanchista yanapawanchis, q'imiwanchis mas ch'uyataraq entiendenanchispaq. Riki? Ñawpa tiempo bautismoqa karan riki iminan bautismopas. Riki kay circuncisión, riki qhari kaychankuta qharichakunata cortapuqku. Riki? Pero kunanqa bautismo iminataq? Kay Nuevo Testamentopi Jesucristo taytanchis bautismoñi en el Espíritu Santo. Ya no es, ya no estamos cortando, ¿no es cierto? Manañan cortanchisñachu. Riki? Entonces, wayqikuna panaykuna, Nuevo Testamento es Nuevo Testamento. Y última cita, última cita, wayqikuna panaykuna, kunan ripunanchispaq, pasapunanchispaq, compartinaykichispaq kay videota kashan wayqikuna panaykuna, 16 kama wayqikuna panaykuna ñawinchana kashan. Chaypi niwashanchis wayqikuna panaykuna khaynata. 10 mandamientospi qhelqasqa karan riki wayqikuna panaykuna, kay rumipi riki anchikunaqa fugasllan, momentaneollan, pasajerollan karan nispa niwashanchis. Pero kunan Nuevo Testamentopi riki mandamientokuna kashan, anchaymi ichaqa permanecenqa, chaymi chay mas gloriayuq nispa nishan. Entonces wayqikuna panaykuna amaya engañachikusunchu, amaya riki engañasunchu runamasinchiskunata. Ashwanpas leyisunchis Bibliata hinaspa entendesunchis pasajerollan, fugasllan kashan chaykunaqa. Entonces wayqikuna panaykuna Cristopi Cristoq nisqanmi ichaqa manaña pasanqañachu, manaña hayk'aqpas cambianqañachu, permanecenqa aqnapipuni. Pero wayqikuna panaykuna manan chaywanqa nishanichu, ay ñawpa testamentoqa manan valenñachu nispachu. Ñawpa testamentowanmi yanapakun imapas. Manan mana ñawpa testamentoyuq imapas kanmanchu wayqikuna panaykuna. A ver, nuqanchis sichus nuqanchis santo kaymanta, graciayuq kaymanta, Diosman k'ashkakuy kaymanta riki rimananchis chayqa siempre huchamanta rimananchis. Huchaqa ñawpa testamentopi qallarimun Adán Evawan. Riki chaymanta sí o sí rimananchis. Sí o sí rimananchis. Mana mana hinaqa entendesunmanchu Bibliata kay Diosninchispaq gracian, bendicionnin quwasqanchismanta, mana entendesunmanchu. Entonces anchanata Bibliaqa entendikun Antiguo Testamentowan y Nuevo Testamentowan. Manan cualquierachu Bibliata yachachiwasunman. Manan cualquierachu wayqikuna. Hay veces nuqanchisqa cualquier personata uyarinchis. Ay, kay runa hamushan pastor sepayqa. Ay, Huancavelicamantas pastor, haqaynamantas pastor, Martemantas pastor, maymanta Jupitermantaraqchas kay pastor, allintas yachan. Sí, imataq kanman? Allintaña imaña yachanchikpas. A ver, iglesia cristiana católicamantachu? Mana wayqikuna panaykuna ima valorninpas kanchu chay runakunaq rimasqanqa. Claro, como cualquier comentador, rimaykun ya, munaytaraq rimaykun, ashwan munaychataraq nuqamantapas riman. Pero manay chiqaytachu apamun wayqikuna panaykuna. Manan llapan runatachu creesunman. Arí, uyarikuytaqa atuwaqchá, respetowan uyarikunki, pero mana creenkichu. Eso es lo que tenemos que hacer. Mana creinachu. Creenanchispaqqa comprobananchis Bibliapi. Chaytaqsa Bibliawan kaman rimamushani. Qankuna retrocedenkichis hinaspa qhawankichis Bibliaykichista hap'iykuspa kaman. Wayqikuna panaykuna chayllan chay karan. Entonces amaya creesunchu kay runa masinchiskunaq niwasqanchispichu. Ay, sábado punin, sábado punin samana p'unchayqa nispachu. Ashwanpas domingo p'unchay, día del Señor, Apocalipsis capítulo 1 versículo 10. Chaypi niwashanchis. Chaymanta Colosenses capítulo 2 versículo a ver 16 chaypi niwashallanchistaq que nadie nos venga a criticar. Ama pipas nuqanchista criticawasunchu kay sábado p'unchay mana waqaychisqanchismanta. Ashwanpas nuqanchis kanchis cristiano runakuna. Manan kanchis judiokunachu, manan israelitakunachu kanchis, manan adventistakunachu kanchis. Nuqanchis cristianos verdaderos de la iglesia fundada por Jesucristo. Y no podemos confundirnos. Y hermanos, si eres verdadero cristiano, vamos a la Santa Misa. Vamos a la fracción del pan, como dice Hechos de los Apóstoles capítulo 20, versículo 7. Vamos a la fracción del pan. Sichus nuqanchis riki manachus mijunchis taytanchispaq yawarninta cuerpuntawan aychantawan chayqa manan kawsayñuqchu kasunchis. Yanqan llullakunki nuqaqa católico kani. Yanqan. Manachus confesakunki chayqa yanqan. Yanqan católico kasqayki. Manachus sacramentokunata ruwanki, manachus kay matrimoniota otaq bautismota wawakiman qunki. Yanqan chayqa. Yanqan domingo waqaychasqaykipas. Chayqa chiqaypuni kasunchis. Ama kasunchu tibio, ashwanpas kasun rupha. Ama chiri chiri chirichu nitaq tibio tibiochu. Ninmi taytanchisqa vomitanpasunmi. Manan munapasunchu, manan aceptanchu chayta. Manan tibio tibio kananchischu wayqikuna panaykuna. Hina kaqtinqa chayllapi tukupusunchis kay videota, compartiychis wayqikuna panaykuna kay videonchista kay sábado p'unchaymanta, domingo p'unchaymanta. Sábado p'unchaychu nuqanchis waqaychananchis, ichari domingo p'unchaychu. Nuqanchis kanchis cristianos, discípulos del Señor. No somos judíos, manan judiokunachu kanchis. Entonces, domingo p'unchaymi día del Señorqa. Chaypi nuqanchis t'aqananchis, familiantin Santa Misaman rinanchis, familiantin. Ama wawakunata celular celularta hap'ichispachu saqi, ama televisionta hap'ichispachu saqi wawakunata. Familiantin, qharintin warmintin, kuñandukunantin, waqarinakuspa, sasaña kaqtinpas waqarinakuspa haku Santa Misaman rirusunchis, haku carrota contrataruspa rirusunchis, utaq mana carro kaqtinpas comunidadpi kashani, entonces riki, entonces comunidadpi huñurukusunchis, a ver pin catequista kashan, a ver valerakamusunchis, huñurukusunchis, nispa, huñurukusunchis comunidadpipaschá kashanki, y mana aqnallaqa kasunmanchu. Diosninchispaq saminta siempre qhawashananchispuni sapa p'unchay. Ari wayqikuna panaykuna. Hina kaqtinqa huk p'unchay kamañan nuqa sutiymi Valentín Cruz Turpo. Hina kaqtinqa seguirimankiku Caminando con Cristo y María kay página oficial kashan riki chaymantataq sutiypis kashan sutiywanpis kashallantaq Valentín Cruz Turpo chaypiqa riki compartishayku castellano rimaypi videonchiskunata wayqikuna panaykuna. Hina kaqtinqa tupakunanchis kamaña wayqikuna panaykuna.